phaidi hinwi sadi. Are chwng tini Tipra Motha bai dagejak eba Bubagra bai dagejak sengkrak rok oro tini koyekjona adong rok phai sokpaijak tei Tipra Motha Killa Bagmani block committee ni hoite chwng dagejak. Tei tini chwng blanket baknani program chwng khlailaikha. O jaga hwnkhe Satrai Colony, Soigoria panchayat ni, panchayat khobjak. Oro jaga tini para chukya, chukukya borokno chwng blanket eba kwchangmani jorao kutung khai thunani bagwi chwng borokno je chini chuksa, je Bubagra selection khaimani bisingtwi chwng tini oro phailaijak. Chini regional ni president tongo, chini chairman tongo, tei chini youth ni secretary rok tongo, tei adong rok joto sengkrak rok tongo. Belai kheno hambai ma rio. Tei chini oro selection khoroktham tongo, chini o kami o, Satrai Colony o. Haini bagwino chwng chini CM, ADC ni, ADC hapangni CM, bono bo chwng hambai ma rio. Tai chini Bubagra, bono bo hambai risniri chwng kulbaiya. Haini bagwino chwng khatung khaja khaiwi chini je kwrwi rok bo haino belai kheno khatung laijak. Haini bagwino aswk sawino ani kok mwthaka, jotono no khulumbai kha, hambai. Hwnkhe chini president kisa kok sai khna ta. Oro mothom kok bai ang kisa kok thaisa thainwi saina rwbano. Chongjang chai nakan hukumnin hi 2022, ongni 9 tarik January, Robbar ni 2022. Sunga 1 tarik kun ke hingbagang, amo kun tabuk kati kombol ha, pung khai khai maga rangin, mata singni noni 9 tarik brakan kan hi, Satrai Colony kan kombol nang bang ta siknin, je Maharaja Pradyot, nung CM porno, nung ha, je hi kamang khoro tring kai nang rep mode kan, nang riming list hing kari nin, hing rep nin, hi kombol ang ha, je chukkan, je arung awai, naimak, ekdom chukmak, normal mania, ang yang kerang ta siknin, kat ka nang riming select konin, lukung ka kombol nang bang ta siknin, hing khoban.